Kisas te yüni presupuesto 2014 lo yega Staten. Esaki despues ku ta sperando e dokumento for di sèptèmber aña pasá. Esei ta e urgensia di Parlamento pa presupuesto yega Parlamento pa tratamentu. Por lo ménos un miembro di Staten ta kere ku mester konkretá sanshonnan konstitushonal ku ta obligá gobièrnunan pa kumpli ku entrega na tempu di presupuesto. Staten a sinti ku a bira tempu pa Minister di Finansa duna rason i kuenta riba e tardansa di presupuesto. E entrega di presupuesto nos no hañ'é, nos ta preokupá. Nos ta leu fo'i sèptèmber ku nos a entreg'é i nos ta haña ku gobièrnu mester duna un splikashon pakiko e ta tarda. O nos a mustra komprenshon pa e maneho di yega na un balanced budget den e benidero kuatro añanan. Pero nos ta na aprel. I djis ki nan mester entregá e presupuesto nobo 2015, ke men nos a hasi minister pregunta pakiko bo ta laat. Splika nos kiko ta e motibu i splika nos pakiko o si bo ta bai entregá e presupuesto di 2015 na tempu. E parlamentario, ko-firmante di e protokòl di Balanced Budget, hustamente kier sa si e metanan ku a pone den e kompromiso aki ta faktibel. Awor a yega e momento pa gobierno hala atras, reduci su gastonan pa en berdad bai concentra riba stabilisa finanzas publico. Nos a scoge conscientemente prome economia pa e crece, pa e cuminsa produci, pa e produci trabou tambe y di dos lugar, di ora nos bai regla finanzas publico. Nos a bisa esey. Promé kampaña 2009, kampaña aña pasá nos a bis'é, no bai nada nobo. Solamente awor aki a yega e momento pa nos bai wak den detaye kon gobièrnu ta hasié. Lider di frakshon di Demokrasia Real a lanta awe mainta i sertifiká ku ta mei mei di aprel i lòs di e situashon finansiero general ainda no a mira presupuesto 2014, un dokumento ku mester a yega Staten dia promé di sèptèmber 2013. Nos derecho fundamental como parlamentario entre otro ta pa nos controla, dus nos ta yama nos budgetrecht, pa nos controla e gastonan y entradanan etcetera di pais Aruba. Y si bo di september caba bo suppose di a haya e presupuesto bo por haci e derecho fundamental aki nan, ehercele, anto ainda bayendo april bo no haye y no tin bista tampoco paso mi a comprende e contestanan den minister cu ainda nan ta haciendo ehercicionan pa corta gasto etcetera etcetera dus Si mi wak kon e tratamentu di presupuesto bai, normalmente ainda mester bai Raad van Advies. Ora presupuesto yega Staten, e organo aki tambe mester su tempu pa profundisá den dje. Anto e ora ei nos ta wak kaba ku ora kisas nos ta yegando kabamentu di mei, yüni, mas lihé ku lo ta por ta posibel. Anto e ora ya mitá di e aña praktikamente a bai kaba di kual ku bo mester a duna un opinion riba dje di sèptèmber pa mas tardá fin di aña aña pasá. Dus esei eigenlijk ta e urgensia ku mester wòrdu tratá kuné, lòs di e echo ku nos komo parlamentarionan klaro ta wòrdu konfrontá konstantemente, semanalmente, kasi diariamente tambe ku preguntanan di pueblo ku nos ta representá, si ta bèrdat ku nan ta bai kòrta gastu riba enseñansa, si nan ta kòrta si ta bèrdat ku nan ta bai kòrta gastu riba supsidio, etsetera, etsetera. Adishonalmente, gobièrnunan no mester lubidá sanshon konstitushonal pa inkumplimentu. Konstitushon tin un un tipo di sankshon riba djele ku aparentemente no ta traha sufisientemente bon, pero e tin un sankshon si ku ta un sierto parti so bo por usa di e presupuesto tanten ke no ta aprobá. Dus tur e kos ta akumulá. Lòs di esei pa la Raad van Advies ku e mainta den su advies òf su jaar jaarverslag el a presentá a suprayá ku nan ta haya ku mester bin un tipo di sankshon un tiki mas severo pa gobièrnunan. Pasobra ta diferente, gobièrnu konstantemente ta tarda ku e presupuesto etcetera. Anto ku lo mester bin un tipo di sankshon ku ta traha efektivamente ku pa obligá gobièrnu, kualkier gobièrnu, pa entregá e presupuesto manera ku nos konstitushon ta preskribí, esta 1 di sèptèmber mas tardá di e aña promé ku e aña presupuestario. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.